croeso mawr iawn I chi ato ni yma I gylch y gwartheg ar gyfer Penllanw, Bencampwriaeth y Bustych. Dyna'r beirniad yn y deifelen, Greg Willis yn y tei biws, Stewart Clatworthy. Nhw sydd wedi cael y gwaith o feirniadu'r heffrod a'r Bustych eleni yn y ffaeria. A mae'r brif Bencampwriaeth gyda llaw I ddod yn y man. Dion Hughes sydd gyda fi o hyd yn gwmni a Dion I ni lawr I 6 a nawr sy'n ni'n tybio bod nhw'n agosau at fynd ati I anerch y gynulleidfa'r dorf sydd yma. Ynddo, maen nhw wedi bod drwy hwnna gyd a jyst eisiau rhoi y peth ola ni lle cyn pigo. Lwy ti'n meddwl mae hon yn mynd? Wel, I clywed gyna I, Sioe Eilir. Dwi'n meddwl bod o'n matcho yr heffer yn dda iawn. Y ddau Eidon I ni'n gweld fyna, un o swydd Aberdeen, y llall o Rhydychen, 174, teulu'r Dyfton, Ble Dyfton a Robo 169, Ifan Phillips sy'n tywys, ond Eidon David Plested o swydd Rhydychen. Mae 167 dyn ni fyna, wedyn Cheeky Charlie, hwn yn dod o Wlad yr Haf. Dwi hwn yn yr Eidon tryma yn y dosbarth I weld, ond mae dyma felly, falle fydd yr un, fydd yn agos at y brig, tybod, os ydyn nhw'n chwilio am rhywbeth ar gyfer y siop y cigydd, rhywbeth sydd ddim rhy drwm. Greg Willis, sy'n ni'n gweld fyna nawr a'i ddwylo ar yr Eidon yma. Fydd hwn yn agos ati, dwi'n meddwl. Os ti'n mynd yn ôl beth ddigwyddodd gyda'r heffrod? Di, mae yna I mynd I fynd efo unrhyw un o'r ddau canol, Sioe Eilir neu 167. Fi yn lwco I Sioe Eilir, mae rhaid I ddweud. Mae hwnna werth I weld. Weles I pnawn Di Sil fyna yn y llunellau yma yn sied y gwartheg ac oedd e'n sefyll allan yn 147. Bruce achan yw I enw e. Bruce Almighty. Sioe just yn nege mas i'w gael e nôl i'w linell, nôl I drefen. Mae yn anodd cadw trefn ar nhw mor hir, achos mae'n cymryd amser I feirniadu. A'r gwartheg maen nhw'n gallu dechrau chwarae lan tyma bach. Ni'n agosau wan, swn i'n dweud. Mae'n deg I weid, nath Greg Willis, nath e gymryd I amser ddo. Gyda'r beirniadu'r heffrod, a mae nawr yn gweld y Bustych ma am y tro cyntaf, le mae Stewart Clatworthy wedi gweld nhw I gyd ddoi, felly mae yn mynd I gymryd chydig amser fan hyn to, mae rhywun yn tybio fel gynath e ddo o bosib. Yn mwy na tebyg, mae Stewart wedi gweld I enillu ddoe, a mae jyst eisiau yn dros pethau eto, ond chwarae teg, dydy Greg Willis ddim wedi gweld nhw o blaen. Na. Mae gael yr amser I fesur beth sy'n e. Dyna Eidon, Sioe Eilir, drws nesa i'r Eidon golau 1-4-3, Flash Harry o swydd Henffordd, ac ar y pwys ni fan hyn wedyn. Mae'r Eidon o Gernyw. Felly dim ond un Eidon o Gymru sydd yn y Bencampwriaeth yma ar hyn o bryd. Mi oedd na fwy wrth gwrs cyn I nhw dynnu nhw lawr I 6, ond dim ond un sydd ar ôl, a dyma'r beirniad Stewart Clatworthy yn barod I anerch y dorf. Golyn coch ar y gwasgwch hwnna mewn. Wel, mi oedd e'n barod I anerch y dorf, ond fi'n credu bod batris y meicroffon wedi dwennu. Unfortunately, we've got a technical glitch. A di digwydd i'r gorau, boys. Felly aroswn ni I nhw gael meicroffon arall, a dyna ni yw'r cebl ddigon hir? Na, cebl rhifyr nawr. Na, mae e'n ddigon hir. Dyna ni, dewch I ni gleb sydd gan Stewart Clatworthy I weid. Firstly, can I thank the committee for asking me to judge the Welsh Winter Fair. I'd like to congratulate all exhibitors. You've done a grand job, and everybody should show their appreciation, please.
It was an honour and a privilege to come here 14 years ago and judge. And it's still an honour and a privilege to come to the best show in the country. By a long, long way. "14 years ago brings back a lot of good memories and a lot of bad memories. But the class of cattle, we have still got quality. And that is what we've got in front of us today, is quality. And we must stick to quality all the time. And as long as we got shows like this, the quality will always shine through. Thank you very much, ladies and gentlemen. Wara teg I Stewart Clatworthy. Wedi siarad o'r galon, a fel oedd e Dion. Safon, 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 a cynnal y safon sy'n mor bwysig. A le mae'n mynd? Wedi mynd I 1-6-7 I Wlad yr Haf, Cheeky Charlie. Wedi mynd â hi Dion, beth am hwn? Da iawn, mae o'n mynd efo'r heffer yn dydi? Ydy, ma fe. Dim yn rhyd rhwng. Na, cytuno dy ti. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi i'r teulu. Teulu stamp o Wlad yr Haf wedi mynd â hi. A fydd yr eidon yma nawr yn mynd ymlaen i'r Prif Bencampwriaeth yn erbyn heffer y teulu Edwards.